Remedios caseros para tos en perros. Hola, bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy platicaremos sobre un problema de salud de nuestros perritos que puede llegar a suceder. Se trata de la tos persistente. A continuación, te daremos algunos consejos que pueden ayudar a eliminar la espantosa tos en nuestras mascotas. Pero antes de comenzar, no te olvides de suscribirte y activar la campanita de notificaciones para que no te pierdas nuestro contenido. Ahora sí, comenzamos. La tos en nuestros perros es una infección que, en la mayoría de los casos, se presenta como síntoma de infecciones en las vías respiratorias, problemas cardíacos o simple resfriado. En cualquier caso, siempre es recomendable visitar a un veterinario para identificar la causa de la tos e iniciar el tratamiento más adecuado. Una vez iniciado el tratamiento médico, tienes la posibilidad de complementarlo con remedios naturales. A continuación, descubrirás cuáles son los remedios caseros para la tos de tu perro, que ayudarán a tu mascota a tener un mayor bienestar. Pero empecemos por definir qué es la tos en perros y qué tipos hay. La tos en perros es un síntoma de padecimiento del sistema respiratorio u otros órganos. Por eso, conocer el origen de la tos no solo permite iniciar un tratamiento determinado, sino también conocer si tu perro sufre alguna enfermedad grave o no. En esta línea, es preciso que acudas al veterinario ante los primeros síntomas de tos en perros, ya que las causas de la tos en perros más frecuentes son las enfermedades cardíacas, patologías pulmonares, la tráquea colapsada e infecciones como la conocida tos de las perreras, o también llamada rinotraqueitis o traqueobronquitis infecciosa, una enfermedad respiratoria parecida a la gripe que padecemos las personas. Tipos de tos en perro. La tos en perros se puede manifestar en diferentes intensidades y peculiaridades, pudiendo ser profunda, seca, húmeda, aguda, débil o prolongada. Cuando la tos en perros, además de ser irritativa de por sí, se cronifica, la inflamación de la mucosa se potencia y perjudica la salud de tu mascota de una manera aguda. De cualquier forma, el tipo de tos dará indicios al personal veterinario para poder tratar a tu can adecuadamente. Tratamiento veterinario para la tos en perros. Depende del tipo de tos que tenga tu perro y el tipo de síntomas que presente, el diagnóstico variará. No obstante, en el peor de los casos, en el que la tos sea grave y permanente, se requerirá el uso de fármacos antiinflamatorios, antibióticos, tratamientos para edemas pulmonares o calmantes. De cualquier forma, es aconsejable que hasta que la tos de tu perro no haya desaparecido por completo, limites la actividad física. Un exceso de ejercicio puede agravar los problemas respiratorios y provocar un incremento de la tos. Así pues, intenta que no realices sobreesfuerzos. Eso sí, en el caso de que la tos no se agrave, no limites por completo el ejercicio, puesto que podría desencadenar en un can estresado o con ansiedad por la falta de actividad. Debe guardar reposo y mantener la menor actividad física posible. A continuación, te brindamos algunos remedios caseros para la tos en perros para, una vez aplicado el tratamiento clínico, pueda mejorar sus síntomas. Recuerda que es aconsejable que consultes con tu veterinario antes de proporcionar a tu perro cualquiera de estos. Asimismo, no debes dejar de darle el tratamiento médico, puesto que los remedios deben ser un complemento, no la solución. Aceite de coco para la tos en perros. Uno de los remedios caseros más eficaces para la tos en perros es el aceite de coco, puesto que fortalece el sistema inmunológico, favorece la energía y vitalidad y ayuda a tratar las enfermedades cardíacas. Simplemente mezcla 2 cucharadas de este aceite en su cuenco de agua y deja que beba como de costumbre. Baños de vapor para tos en perros. Igual que ocurre con los humanos, el vapor alivia considerablemente la tos en perros. Para ellos, hay varias plantas medicinales que pueden ayudarte como remedios caseros. Entre ellas destaca la equinacia y el eucalipto. Gracias a sus propiedades expectorantes, favorecen las vías respiratorias y alivian la tos de tu perro. Así pues, pon agua a hervir y añade algunas hojas de una de estas plantas. Cuando tu perrito duerma, coloca un recipiente con mezcla recién salida del fuego y cúbrele la cabeza, como harías tú para que respire el vapor. Vitamina C para la tos en perros. Asimismo, numerosos estudios han demostrado que la vitamina C también fortalece el sistema inmunológico de los perros. Por eso, otro remedio casero para la tos de tu can son los suplementos de esta vitamina. Deberás administrarle 100 miligramos al día si es de raza pequeña, 250 miligramos si es mediano o 500 miligramos si es grande o gigante. No le proporciones más cantidad, puesto que podría provocar diarrea en tu perro.
Vegetales de hoja verde para la tos en perros. Una buena forma de proporcionar vitamina C para calmar la tos en perros es que le des a tomar vegetales de hoja verde. Para ello, intenta complementar su dieta diaria con una cantidad reducida de verdura. Eso sí, consúltalo primero con el veterinario para saber qué verduras son perjudiciales para él y cuáles no. Canela para la tos en perros. Este remedio casero para tratar la tos en perros consiste simplemente en espolvorear un poco de canela sobre la comida que hayas preparado a tu mascota. Esto hará que tu can se beneficie de las propiedades de este alimento, ya que es un efectivo antiséptico muy adecuado para mejorar la tos en perros. Es importante que no administres la canela directamente, ya que tu mascota se podría ahogar o empezar a toser. Té de menta para la tos en perros. Dale a tu mascota té de menta mediante un gotero o jeringa. Este jugo aliviará la tos de tu perro, ya que tiene propiedades descongestivas y expectorantes. Es importante que al preparar este remedio casero tengas en cuenta que el té debe ser descafeinado, puesto que podría sobreexcitar a tu mascota cuando precisamente necesita descanso. Probióticos para la tos en perros. Este remedio casero para la tos en perros es realmente necesario y efectivo, especialmente si tu mascota está tomando antibiótico a consecuencia de su enfermedad. Estos probióticos administrarán a tu can bacterias muy beneficiosas que velarán por la salud a nivel inmunológico e intestinal. Miel para la tos en perros. El último de los remedios caseros para la tos en perros es la miel. Debes proporcionársela a tu perro siendo esta natural, sin algún químico extra. Esto hará que la garganta de tu mascota se suavice, ya que se encuentra irritada e inflamada por la tos. Adminístrale una cucharada pequeña cada 3 o 5 horas. Pero recuerda, no le des en exceso, ya que podría ocasionarle alguna indigestión o malestar en el estómago. Por otra parte, este remedio casero para la tos en perros no es recomendable para cachorros menores de 1 año, puesto que su sistema inmunológico se encuentra todavía en desarrollo. Y bueno, esto sería todo por hoy. Esperamos que este video haya sido de tu agrado. Y si fue así, no olvides dar like, compartirlo y suscribirte para que no te pierdas nuestro contenido. Si tienes algún comentario, no te olvides dejárnoslos debajo. Por el momento yo me despido y nos vemos en el próximo video.